Cyk. Proszę Państwa, jestem w cudzym domu. Tam siedzi Patty i streamuje. Jest tutaj ze mną pomocnik Miłosz. Nie pokazuje naszej, nasza aparycja dzisiaj zostaje owiana tajemnicą, gdyż będzie tu robione ciasto o bardzo rasistowskiej nazwie murzynek. Co? Pieczemy murzynka, powinno być to bardzo proste ciasto. Cukier, mąka, jajca, kakao, masło, mleko, proszek i to wszystko. Potrzebujemy pół szklanki mleka albo 1/3 dużej szklanki mleka. Będzie. Oczywiście proporcje na oko. Tak wychodzą najlepsze ciasta. 3 łyżki kakała. Raz, 2 i 3. 300 gramów cukru. To będzie na oko... Dobra. 307. Może być. Siup. 250 gramów masła. Czyli idealnie przypadkowo mamy 1,5 kostki. Do cukru i kakao dodajemy mleko i to nam się musi zagotować. Pulku, drodzy Państwo, także wciepujemy masło. O kurwa. Kiedy już nam masło się fajnie rozpuściło, możemy wyłączyć i odstawić do gorkie wystygnięcia. 225 gramów mąki pszennej, 10, 190, to 220 jest git. 2 łyżeczki proszku, wymieszać mąkę z proszkiem. 1 jajo, niestety, moi drodzy, strzaskane. Parzyć wrzątkiem. Spróbujemy zrobić jeden trik z żółtkami. Albo się uda, albo się nie uda. Wbijam całe. Zrobiłam. Działa, ale one... O. Aha, Ty. W sumie? Nie głupie. Białka ubijane. Mikserem wmiksowujemy tu, a potem można to wszystko wylać do sracza i zamówić KFC. Pół szklanki tego specyfiku. Nasz magiczny roztwór wlewamy do mąki. Nie słuchajcie tego, co Patrycja mówi w tle. O, tak przeleci. Wmieszowujemy delikatnie do tego naszego tutaj. O kurde, to jest sztywne. Wow. Drodzy Państwo, góra dół i 180 stopni jest. Grzejemy. Proszę Państwa, i to w zasadzie z trudnych czynności powinno być tyle. Wykładamy blachę papierem do pieczenia. Wy możecie zrobić w mniejszej blaszce. To będzie wyższy, na przykład 2 razy mniejszej. Ale powinien być dobry. Wkładamy naszego, nie powiem, do piekarnika. To miało być na 45 minut, ale że to jest takie niskie, będziemy obserwować, co się z tym dzieje. I uwaga, siup. No, proszę Państwa. Dźwigło się. Będzie tutaj, prawda, artystyczny wzór na murzynku. Teraz zostawiamy do wystygnięcia, zastygnięcia i powinien być piękny murzynek. Kroję tutaj mały taki, testowy pasek. Tak to wygląda w przekroju. Pomimo, że było bardzo cienkie, fajnie urosło. Miłość, testujemy. No, jest dobre. Ale słodkie jak byk, ale jest bardzo w porządku. Murzynek udał się. Bardzo dobre, bardzo słodkie, bardzo proste ciasto. Polecam sobie takiego w zaciszu domowym upiec. Tyle, koniec.